kas ma ise ka näen ennast siin praegu ära , olen ma väga , väga halvasti välja kukkunud ? ei , väga hästi . Ellen Pallo , olete tulnud siia Keskerakonna rahvakohtumistele Oluspere leivakotta ja kaugelt tulite siia ? Paalast . Paalas on Viljandimaal või ? Paala on jaa Viljandimaal , siit Oluspärest Võhma poole kilomeeter poolteist . Endine Paala kolhoosi keskus , nüüdne siis suur Reegoldi küla . ma tean , et te olete eluaeg töötanud Jüpsjana , varem Jõgevamaal , hiljem Viljandimaal . kuidas tunnete siis ka maaelu läbi ja lõhki ja kuidas tänane maaelu läheb ja kuidas seda võiks paremaks , paremini muuta , paremaks muuta ? maaelu võiks ikkagi paremini minna . Ikka selle maailma . Mitte ära kaotada , jah . ikka paremini võiks minna , sellepärast et inimesed ei taha üldse enam loomi pidada . ega see ei ole õige , meie Eesti kaotab oma järjepidevuse ära , kui loomi ei pea , me oleme kogu aeg olnud loomapidaja rahvas . ja mida te ootate poliitikutelt ? rohkem rahva mõistmist , rahva hulgas rohkem viibimist . jah  kuidas tervis on ? tervis on rahuldav . kas selle jaoks , et oleks Eestimaa inimeste tervised paremad , saaks ka midagi poliitikud teha ? ongi siin terviseharstiabi juures , te olete ? mina käin väga harvaarsti juures . aga te juhite ühte klubi Olustveres siin , räägime sellest klubist natukene . jaa , see klubi käib meil juba 60 aastat . ja praegu tuleb ka rohkem , mul klubi rahvast tuleb siia . mis klubi nimi on ? Oolust . Oolust , jah ja. ? mis see nimi tähendab ? see tähendab , me oleme Oolustverelased . Oolustverest , jah . aga meil on inimesi siin 8 külast , erinevast külast on siit ümber kaudselt . jah , aga väga hea , aitäh teile .